qimaasut nunanut allanut ingerlaqqissallutik nunatsinnut aqqusaartalerput. Akuersissummik uppernarsaateqaratik nunatsinnut aqqusaartut qaammatip ataatsip iluinnaani angutit pingasut politiinit tigusarineqarput. Taakku nalaatsornerinnakkut paasineqarput, umiarsuimmi nunatsinnut aqqusaartut misissorneqarneq ajorput. Umiarsuit kilisaatillu umiarsualivinnut soorlu maanga Nuummut tikittartut tamarmik misissorneqarneq ajorput. Nunanilli allaniit unioqqutitsinikkut tikittunik naammattuuinikkut pasitsaassinikkulluunniit politiit suliassaq tigusarpaat. Politiit akisussaaffigivaat misissussallugu maani Kalaallit Nunaanni sulerinersut. Akuersissummik maaniinnersut imaluunniit unioqqutitsillutik maaniinnersut. EU-mi isumaqatigiissutaa Schengenimik taaneqartoq nunat 25-t peqataaffigisaat imaatigut angallannermi ilaasortat akornanni passeqarani angalasinnaanermut periarfissiisoq nunatsinni aamma atorneqarmat umiarsuit nunatta avataaneersut soorlu umiarsuit umiarsuaatileqatigiiffinnit Grækenlandimit, Tysklandimit, Schweizimiillu pigineqartut nunatsinnut aqqusaarnerminni misissorneqarneq ajorput. Schengen malipparput, Schengen-aftale. Schengen-aftale iluani nunat taakkua ilaasut misissorneqarneq ajorput. Kisianni avataaninngaanneersut taakku misissorneqartarput. Misissuisannginnerullu kingunerisaanik qimaasut nunatsinnut aqqusaartut naammattoorneqallattaalerput. Angutit inuusuttut marluk Syriaminngaanneersuunerartut kilisaammi Acadian Gale 2-mi Nuummiit Canadamut ingerlaartumi sapaatip akunnera kingulleq nanineqartut nunatsinniinnissaminnut akuersissummik uppernarsaateqanngillat. Taakkuinnaanngillalli. Angut Marokkomeersoq umiarsuarmi takornariartaammi Qaqortumut aqqusaarluni Canadamukartumi qaammat kingulleq aamma tigusarineqarpoq. Imaatigut angallattut nakkutigineqarnerulissappata politikkikkut tamanna aalajangerneqartariaqarpoq. Taamaattumillu politiit nalaatsornerinnakkut naammattoorneqartut tigusartakkatik sukaterisoqassanngippat allamik iliuuseqarsinnaanngillat. Taamani nassaarineqartut Kalaallit Nunaanninngaanniit Danmarkimukaanneqartarput, taava Danmarkimiit suliassaq tigusarpaat. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Justus Hansen tamassa. Uani qimaasut pillugit nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ataatsimiittariaqarsimavusi. Sooruna? Taakku ilaa ippassaq takuarput ukua qimaasut pingasut tamaanga tikittut kilisaaliluanni. Taanna ilaa ernumanarpoq uatsinngaanniit, taanna qarippara ataatsimiititaliami. Sooruna ernumanartoq? Taanna ilaa guitarimiinngitsut taakku, kisimiinngitsut taakku aamma paasivarput. Aamma ilaa tyvenitsumik qanoq isitsinersugut taakku qimaasut pittugut. Ataatsimiinnissinni taava qanoq aalajangerpisi? Aalajangerparput ilaa una qanoq naalakkersuisut oqaloqaliinnissaanni, taanna qaqittussaavaat naalakkersuisut Danmarkimut. Taakkua asukussutissaapivaat ilaa taakkua pulaleeqarpit soorlu taakkua pittugut. Qanoq tyvenitsumik qanoq isisinnaanersugut ukua ingammik ukua qimaasut pittugut. Naalakkersuisumik piumasaqassamaarpisi? Neriuppunga ilaa taanna aalatsimiliaraangata piusutut taakkua ertileqitsissaavipput. Uani tassa danskit tungaanniit killiliisoqarsinnaaneq ingerlanneqarpoq. Nunani allaninngaanneersut qimaasut eqqarsaatigalugit. Danskit killiliisinnaanngippata nunatsinni qanoq iliorsinnaavugut? Naluara illit tamatta takitsoorput. Justus Hansen, qujanaq periarfissaqaravit.